RVA a ngai nu le pa, u le naute, mi siangthote cih thulupi nuai pan Mi Siangtho John of the Cross i tangthu hong hawmsawn ning. Mi Siangtho John in 1666 kumin Pentit gam Samur khua ah suak hi. John in unau 12 sung pan a neu pen hi a, amah gam dingin a nu sumbuk ngah hi. Tua sumbuk ah pawlpi van pawlkhat le anbuk ah a kizang kuang le keu pawlkhat zuakin tua tawh a innkuanpihte a vak thiamthiam ahi hi. Sum le pai haksat luatna in amah lungsim zawngkhalsakin neih le lam lunggulhsak hi. John in nai tampi sung nasem kuanin a sumbuk zong ni sagih sung hong hi. Sumbuk gei-a om thungetna buk ah thungen dingin a pai mite pen John in inn deino khat kawmsak hi. Khutdawh ngente a pai loh nadingin ama inn sungah nek theih khat zong koih loin om hi. Ama nuntakna sungah hau ding cih pen a piang thei lo hun khatah a om laitakin aman a sumbuk pan a ngah sunsunte khol dingin khentatna khat nei-in hanciamin na sem hi. 1693 kumin thungen a pai khualmi khat ahi Francis in John i nuntakna kikhelsak hi. Francis in pawlpi tawh kisai a minthang mun tuamtuamte ah a pai kawikawi khat ahi hi. Amah a kimuh tungin pi muh nophuai loin thangah huai lo hi. A lungsim tawmkhat a kisam, a picing lo mi khat bangin lam pai le zong amah bek paupau thei hi. John i sumbuk gei a tun ciangin Pasian in amah a sawl ahihna thu mite theih dingin kiko-in genkhia hi. John in puansia nilnel a silh tua meigongnu pen inn deih a niam penin sapsakin ama inn deih ah zan khat giaksak hi. Francis i tua banga thungen a pai kawikawina in John kisuangsak ahih manin amah in ama omdan a gamtat dante kikhel hi. Mipite tawh thungetna ah kihelin Nipi ni-in zong a sumbuk khakin kikhawm hi. Midangte tawh a kibang lo, a hai tawh a kibang Francis Joseph in John omna ah khatvei thungen dingin hong tung kik hi. Ama genden thu khat ahi Pasian kiang pana pai kammal khat in John nuntakna kikhelsak hi. John in ta guk a nei, a cimawh innkuante huh zo panpih zo ta hi. A sawt ciangin ama hanciamna tawh a dang mi cimawh tampite zong huh zo hi. 1698 kumin John in cimawh zawngkhalte adingin kipiakhia-in ama sumbuk nangawn khakcip ta hi. Mizawngte in huhna a kisap uh ciangin John kiangah pai-in huhna ngen den uh hi. John i inn in mizawngte, tagahte, pitek putekte le a dam lote belh innpi khat suak hi. Tua inn pen Providence House, Pasian i a cing a kep inn ci-in minthang hi. John in ama kiangah huhna a ngen khempeuh a huh nadingin sum le pai a kicing a neihna thu a gen ciangin Francis in Piantit kumpi in ama sumbawm nang hong pia lo ding hi. Ahi zongin kumpite kumpipa in ama sumbawm nang adingin hong honsak den ding hi ci-in tha pia hi. Mincipna hangin John le Providence House mun kituak kha hi. Kum tawmkhat khit ciangin John in The Sisters of Saint Anne kipawlna phuanin 1704 kumin mission nasep kipan hi. Pawlpi lam pan amau kipawlna kipsakna a ngah ciangin John in singlamteh a it John ci-in mi tampite theihna ngah a, itna le thungetna tawh nasem dingin nungak siangtho 40 a makaih khat hong suak hi. Khalam tawh kisai haksatna le pumpi tawh kisai lungkhamna tampite thuakin John in kum 70 a phak hun 1736 kumin si hi. Pope John Paul nihna in Misiangtho in a tangko ma-in amah a it mite in John pen Misiangtho in sam khinta uh hi. Misiangtho John of the Cross aw, kote adingin thu hong ngetsak tan.